Indiyar théla loiyóre de, zibá Bangladecót asé fál der ehón. Bangladecór armi aññí Daktor Yunus uore no zair. Daktor Yunus sábot yar age yó hoiyí aññí. Daktor Yunus sáb, ya ita mothá diya. Kempor ali ita mothá. Ibá zeddin ibáre koume buddí banai din hoiyó. Ibár hotá, aññí ibár hotá no hoói. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ore. Yar baade aññí gotá hailla yó diyan né náki tinnán mesej lamailam. Rohingyar matár uore gurodde musibotor mutaallik de Bangladecór hásaton. Bangladecór uore ze musibot gurer, ibá Arkanor Rohingyattún aró beci zulum óibo, beci borbad óibo, beci tobah de borbad óibo, hás gorí Bangladec. Ze musibot Bangladecór uore gurer, Bangladece tokriban no deker falla. Te aññí gotá hailla yó tinnán mesej lamailam falla, aijja yó hál hál yó tuñí bekkún saái siti buzí sinti baade nizor koumore kessú hoibálla Allar modolle házir óiye baade ókkol aññí honó oinno koumore hoiddé no, añáttu oinno koumore hoibar hók nái. Lekin ziyán dekír yían hoiddé. Ekkána gorí ficcá zai añára. Yar age Kula Tamagar Antonio Guterres de asé Bangladecór maze doura goijjé, visit goijjé, Rohingya refugee camp or maze visit goijjé, Rohingyar fúañti ruza raikké, Rohingyar fúañti iftar goijjé. Ére ekkán ibá hotá hoiyé, ki hoiyé de? Hoóde añára Mog bagi ókkol loiyóre hotá hoiyúm. Tará Mog bagi no hoór. Arkan Army loiyóre añára hotá hoiyúm. Izzot gorí hoór, Arkan Army loi añára hotá hoiyúm. Mani Rohingya repatriation or babote, Arkanor mutaallik zedún gorá foré, ín bekkún lofzó ibá maze goillé, añára Mog bagi loi hotábattá hoiyúm hoiyé de, yíanor bútore beci lamba maáni ókkol asé. Almuhim aññí duddur no zai, Guterres e endilla ekkán hotá hoi giyé goi, yían zaigói baade ki ói aiccé? Amerikattu, Amerikar dui nombor kakuye uji cók de asé, Dhakar maze ibá zaiyóre, hásaton Doktor Muhammad Yunus hókumotor tole, Bangladecór armyr ziín boro ókkol asé. Ehón to Bangladecór maze Doktor Yunus sáb de asé, tamada óile óiba yai tamada, ibá kempor ali. Ibáre honó decóitta ókkole bút diyé de, banaiyé de no bút diyóre. Ibá nize baze honó honó kessú gorí no faribó, kiyólla ibáre decóitta ókkole banaiyé de no. Yar age yó hoilam, ehóno hoidde báiyain, onora buzíbar hotá yían. Ibár mon icca mozin kessú gorí no fare. Hotá hoidde bekkún army ókkolor. Army ibá hár? Indiyar. Beçi dái óide, íbaye army hín loi uddá Bangladecór loi India loi ekkán agreement gorí óide hín fúinno falla onora. Buzzóne? Óde óde kanun hínore Daktor Yunus sábottu gorí za forer. Kiyólla hín Daktor Yunus sábe banaiyé de no, banai no faribó íbaye. Íbare de asé, public e bút diyóre banaiyé de no. Public e bút diyóre banaiyé de no hísabe íbaye kanun hínore báñgi no farer. Íbattu kanun hín óibo beçi óibo dáil óiyo, íbar kanunore hemayot gorí za foredde. Ei hísabe Daktor Yunus sábe de asé Antonio Guterres loi dol ói hotábattá hoiyé, Rohingya refugee camp or maze giyé, wagaira wagaira, añára dekí de Daktor Yunus sábe gorédde mala hín bekkún no, no. Hín bekkún beçi óibo gorí dide kanunor uore íbattu gorí za foredde, kanun hínore beçai, Daktor Yunus sábe báñgi no fare hísabe íbattu gorí za fore. Tóile Daktor Yunus sábor fúañti Antonio Guterres ekkán hotá hoiyé de. Fúinno onora, añára Mog bagi loi ókkole, Mog bagi loi hotábattá hoiyúm hoódde yíanor uore de asé. Te adda hoto Amerika ye de asé, Bangladecór Dhakar maze de asé, armyr ziín prodán ókkol asé, tarár loi hotábattá hoi. Te ehón ki óiye hoilé, Bangladecór Teknaf elakat, Koksbazar elakar maze Amerika ye de asé adda loibo. Adda yíanot táki de asé, Mog bagi ókkolore modot goríbo, Mog bagire modot goráibo de háddi. Bangladecór dhoóñr dhoóñr théngma théngi ókkol tinnúar nam loiyé. Ziín aññí yar age hoói félaiyí, bekkún ham hítarar. Bangladecór tinnúa dhoóñr dhoóñr théngma ókkolor, théngi ókkolor nam loiyé de hín Bangladecór mani army ókkol. Dec hítarar hátor maze. Kanun hítarar hátor maze. Kanun hín hone banai di giyé? Beçi dái ói de íbaye Indiyar matá hátor maze boinné de kanun hín Daktor Yunusor dadaye uddá báñgi no faribó kanun hín, buijjó né? Hé mozin gorí aiyé de. Tóile enti Amerika izotor maze, Teknafor maze zaiyóre, Bangladecór yían maze adda loibo. Yíantu táki, Bangladecor army hín diyóre Mog bagire modot goráibo. Mog bagire modot goríbo. Tóile ítara Mog bagi lorai goríbo de hár loi, military loi. Military de Arkanot nái. Military de Arkanot no táile ya onora tokkán báfor de. Amerikaye Bangladecor army diyóre Mog bagire modot gorí hare maribálla átiyar ín dedde. Sáaijjo modot Mog bagire gorédde Amerikaye ín hare maribálla, military de nái. Amerikar yar age añí hoilam de uá, zar zar moslahat tattú tattú, zar zar moksod tattú tattú. Tóile Amerikar moslahare hásil goríbolla bóliyore hono military de yó, military de hono mara no forer. Maribó de hare, Sinore. Sinare maribó de yián Sinaye tháar fai. Sinare maribó de yián Amerikaye, ín bekkúnor loi, India loi, Amerika loi, Bangladecor army di, Mog bagire ta maribó de hare, nam óibo de Mog bagir, maraibo de ítara ya. Amerika, India, Bangladecor army, inor di maraibo de Amerikaye, Sinaye tháar faiye, Sinaye ki át budi saite buniya. Te Sinaye ki goijjé ehón? Sinaye nize baze Bangladecor maze aiyóre, Bangladecor Jamaate Islam loiyóre de asé deha goijjé, mocuwara goijjé, mitin goijjé, héçe ki hoiyé? Ruáingga ókkolore de asé ekkán alek goríyore piyeni diya foribó, zen ziyánor maze tará azadir sáñte soli fare. Yián hone goilló de Sinaye aiyóre Bangladecor loiyóre. E Bangladecor zibá party, powerful party asé, Jamaat Islam hoó de íba loi. Te yar age onora añára bekkúne hoi fari Bangladecor maze duwá tinna party asé, zen powerful party, uggwá óilde Awami League party, ar uggwá óilde BNP party. Eçe buçor maze de asé, borabor óileyo, tará dini party borabor táileyo, mazottu zodi Jamaate Islame zikká bút de, íba ziti zagói dibo. Ei hísabe Jamaate Islami uggwá dhoóñr party Bangladecor maze. Íba ziyán sai yián ówa foribó hámaká. 1000 moto bút faileyo, BNP faileyo, Awami League faileyo, ítara zikká bút de ikká zitibo dibo. Ei hísabe Jamaate Islam uggwá powerful party Bangladecor maze. Te íbaye Jamaate Islame de asé hórkot inore bekkúnore buzí fari. Ítara ki goijjé? Sinar loi hát goijjé. Aijja fúnidde amotto Sinar fúañti Europe country asé. Europe mamalik asé. Europe mamalik Sinar fúañti asé. To tar mani Jamaat Islamor fúañti asé de yián deha zar. Tóile Bangladecor army ye gorédde Amerikare hátot loi, ostro bistro Indiyare hátot loi, Mog bagire diyóre de asé Sinare maribálla. Sinaye de asé, bahádur morot uwá. Bangladecor maze te nize baze zai. Jamaat Islam loi zate hotábattara hoi, ete ham fam kule ham duniyari hoi, ete hondilla. Añí Arkanor maze endilla ekkán PNA banai diyum, ziyánor maze Ruáingar azadi, Ruáingar azadi. Dec alek noóileyo Ruáingar azadi hoódde, PNA hoódde yián azadi goijjé, azad gorí diyé man. Tóile buzá zadde yián ki, har andare bóli, Sinar andare. Yián hone goráibo de, Bangladecor party, zendilla powerful party asé, Jamaat Islami hare loi, héçe Europe, Sinar fúañti Europe country asé. Hotá buijjó né? Tóile ebar buzó, ó Ruáingga ókkol. Añára Ruáingga koum de tobah de borbad ói giyé goi. Añára de asé muúmikká ar cánti faibar endilla bicí Allah Allah hom. Bicí hom, Allar bicí rahámot óile. Endilla Ruáingga ókkol cánti lot faibo de, azadi lot faibo de. Ehón ne, eçé zibá game soler. Cina loi edde Amerika loi. Buzón né, ítarar fúañti join óiye hon hon dec dehór. E duwá game ibár doladolir maze Ruáingga asé dine uri zaibo fán lage, notún lage. Lekin Ruáingga to añára borbad ói giyé goi. Ehón baki roiyé de, honnúa hoibó fare né, Bangladec. Bangladecor maze military hókumote, military army ziín gorér Amerikare loiyóre, iínor maze dekídde Bangladec tabá óibo muúmikká zai. Ruáingga dóilla rasta rasta dorba dorba ói hás gorí Sitang elakar e Bangladeci Bangali báindottú dekídde añí. Onorá buzít faro hotá yián. Bangladecor maze ehón dui party ói giyé dehóra. Army, Bangladecor army, military party ye Amerikar fúañti sáñt diyóre de asé, military re maraibar, e mani bahana loi, Mog bagire modot di, Cinare maribálla golédde Arkanot. Yián Cinaye tháar faiyé. Cinaye de asé Bangladec, óde Bangladecor party. Jamaat Islamore loiyóre de asé, onti Europe country loiyóre de asé, Europore loiyóre de asé, Ruáinggare de asé, ekkán azadir PNA banai dibolla toiyar ói giyé goi. Ziyán yar age Amerikaye no hoódde. Amerikaye ziyán sar yíanor maze Ruáinggar bálair hotá no aiyé to. Ruáinggare repatriation Mog bagir átot dibar hotá aiccé de. Ruáinggar ekkán azad, Ruáinggar ekkán hók, Ruáinggar ekkán giya da, tará ziyán hári loi félaiye. Zalem ókkole, British ókkole yían wafes dibar hotá no hoó Amerikai. Bangladece Amerikar modot loi, Indiaye de asé Amerikar iya loiyóre Bangladecor maze zaga lodde. Hé, hotá uán no hoito, Rohingyar ekkán azadi, ekkán PNA banai dibolla hotá yían no hoó, ziyán Sinaye hoór, Jamaat Islame hoór, buzón niya? Ente Amerikai ki hoiyé de? Mog bagir hátor maze Rohingyare tuli dibolla hoiyé de. Tóile Rohingya ya duk faiyé de, yáttu no dobol duk faibolla mumkin zai. Rohingyar azadi no sai tará. Jamaat Islame Sinar hátot loi, Sinaye de asé Jamaat Islamor hátot loi, ar de háto Yurufur hátot loi. Ziyán gorí zar, añí buzí de yían maze tará successful óibo de. Yían óibo de, Rohingyalla behétor óibo de yían. Baki Allar átor hotá, gaibor Allah bade honikka no zane, añí buzí de behétor óibo de yían. Rohingyalla behétor óibo de yían. Amerika, Bangladec, ya Bangladecor army, ar de háto India, Mog bagir hátot loi ziyán gorí zar, yían Rohingyalla buli borbadi tobahi óibo de mumkin. Amerika kúla zamaga Amerikar andar hísabe. Duniyar kaida kanun bekkún Amerikar andare sole hísabe, ICC, ICJ, falana dosana bekkún Amerikar andar hísabe. Amerika duniyar, nauzubillah, Allah bade asé, duniyar imsakkar hísabe. Amerikattu ki gora foitto de? Amerikattu UN or fous gola diya foitto de, oinno oinno zaga maze diye de nila. Hotá gom gorí fúno Rohingya ókkol. Arkanor masala, Rohingyar masala, yíanor maze UN or fous kúla zamaga lonco óiye kaunsi gola diya foitto de. Ar thupi gola diya foitto de. Ar thupi no diyóre ya Amerikaye nize baze zaiyóre adda lodde. Hé? Bangladecor maze iín ki Rohingya balailla? Diya foredde ar thupi, diya foredde kúla zamagar lonco óiye kaunsi. Rohingyar hefazotolla. Yían no gorí Amerikaye de asé, nize baze goliyóre de asé, military maribar bahana loi, Sinare maribolla tar moksod hásil goríbolla gole de yíanor maze Rohingyar balai zai no dekír. Amerika direct hoi diye. Amerikaye Bangladecor army óite, Indiar óite hátot loi Mog bagire modot goríbo de. Mog bagir hátor maze Rohingyare tuli dito hoó de. Ar Rohingyar ziba party asé, Salvation Army asé, ibare yó toba de mite giya gorí félaibolla Amerika kodom raikké de, eto bosór bon no gore Ataullare. Buijjó né? Amerikaye hotá yían hoilé de Ataullare bon goillé de. Kiyólla, Amerikaye party iba no sa. Rohingyar ARSA party iba no sa, lekin Sinaye hotá yían no hoór. ARSAre toba de borbad gorí do en no hoór. Tará dilor maze, planor maze táile yó musolman hísabe taráttu hámaká naforot óibo. Óile yó Sinar fúañti ziba Sinaye hát baráiye, Bangladecor Jamaat Islam, ibar fúañti añárar hókor jamaat milaiya. Hín añáttu onottu hoó no farer, beci deri óite hín duniyai to zane. Buijjó né? Jamaat Islamor fúañti añárar hókor jamaat tará loi milaiya. Buzón né ya? Tóile incállah biiznillah, yíanor maze Allar rahámot hámaká óibo kiyólla Rohingya mozlum koum hísabe. Amerikaye ziyán goittó sar, óde óde Rohingyare gulam banaiyóre, kiyamot aibó Rohingya gulamir tole rakí Amerikar moksodore hásil goríbolla saádde. Héçe Rohingyar bálai nái, kissú nái. Bangladecor tobahi. Ar baro hoóir añí, ya Bangladecor maze part dui ói giyé. Eddúror maze só onora gom gorí báfi só. Eddúror maze Rohingya de giyé borbad, Rohingya tará hoódde Sinaye hoódde yían de goilló, goilló, no goilló de asé nái. Goillé Rohingyalla ekkán bála óibo, behétor óibo. Baki ehón foóila to Rohingyar uore óiye de mosola iín. Ehón Bangladecor uore óiye de. Ehón Bangladecor bari. Bangladecor maze ehón part duwa gorí félaiye. Amerika goli military átot loi, enti Mog bagire adde Indiare loi, Amerikaye Bangladecore dai toba gorí dibo mumkin. Bangladecor maze party duwa ói giyé. Uggúaye Sina sáñt der, ar uggúaye armye Amerika sáñt der. Ar dhátu Mog bagi India uddá loiyóre. Buzón né? Amerikar adde Indiar ful ducmon óiye de íba Sina. Sina Indiar ducmon, Amerikar ducmon. Tóile Bangladecore baáttu boro asé, ei ki hoitam, bekuf hoór natti. Onora hoiba bekuf. Iín ítarattú demag nái hoiba. Bangladecor army óiye de ítarattú. Tará India tela ítara kissú no dekér. Buijjó né? India tela loiyóre de, diba Bangladece de asé fal der ehón. Bangladecor army añí Doctor Yunus uore no zair. Doctor Yunus sáb, yar age yó hoiyí añí, Doctor Yunus sáb, ya ita moda iba. Kempor Ali ita moda. Iba zeddin ibare koume buddí banai din hoiyó. Ibar hotá, añí ibar hotá no hoir. Buijjó né? Ehón army ye Bangladecor ze step loiyé, Bangladec toba de borbad óibo. Buijjó né? Ehón Islami Jamaat, ehón Jamaat Islami ba Sina loi letri goijjé. Jamaat Islamor fúañti ARSA asé. Buijjó né? Sinaye dei no faillé yó Jamaat Islamor hátot luwa foré hísabe hámaká ARSAre dei fara foré. Hotá buzón né? ARSAre hámaká support gora foré Sinattú. Buijjó né? Tóile Sinaye ziyán goittó sar, Yuruf uddú átot loi, yían zodi goródde óile, Bangladec, yá foila Arkan toba óiye na, yá Bangladec toba óibo. Bangladec or part ói zaibo. Tukura tukura óibo Bangladec, sai age, age zai ere, buijjó? Allah no gorouk, añára yían no sai, lekin Bangladecor army ye ganda horkot zin gorer, inor zoriya Bangladec toba óibo. Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.